Varaste printsess, 8. detsember 2022. Alustama pean kaugemalt, sest ma ei nõustu ilmselt iialgi lõpuni väitega, et üks pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna. See, nagu ka enamus muust tõest siin ilmamaal, on enne kõike siiski sõltuv looja saadud annetest. Ma vaatan tõepoolest parema meelega reepini või laikma pilti, kui loen üks kõik kumma pildi kohta kirjutatud iba. Nii samuti loen ma pigem need 1000 sõna Anton Hansenit, kui vaatan kellegi otse pütist lõuendile laiali hõõrutud akrüülvärvi. Nii siis see leidis aset veidi rohkem kui 10 aastat tagasi, kui toonane Kuperjanovi pataljon ülem mulle helistas ja nõu küsis. Olin kaitseväe teavituskeskuse ülem ja seda tuli ette sageli, et andsin tänaseks päevaks Stratkomiks nimetatud kõige pühama teabetempli subordinatsiooni reeglit rikkudes inimliku nõu. Mind usaldati minu kogemuse pärast, sest olin enne teenistust väga kaua ja sügaval meedias sees olnud. Sel aastal nimelt võeti Eestis ajateenistusse esimesed vabatahtlikud naised. Nii küsiski Kuperjanovi pataljoni toonane ülem, siis major Allikas, minult nõu, kuidas suhtuda ajakirjanikesse, kes soovivad temalt intervjuud sel avalikkuses õhinat tekitaval teemal. Vastasin talle lauselt. Ütlesin, et ajakirjanik on oma loomult lits, kes teeb juba uuele kundele silma, kui parasiku reite vahel rappiv eelmine klient veel lõpetanudki pole. Neil ei ole iial aega isegi elementaarseks viisakuseks tänada peale loo ilmumist oma kaasautoreid, sest hetkel, kui lugu on alles trükikojas, intervjueerib ta juba järgmise loo peategelast. Sellest tulenevalt on ajakirjaniku lihtsam, kui tal on oma töös kasutada nii-öelda toolbox. See teeb loomise kiiremaks ning see ongi peamine, sest oluline on võidujooks kolleegi looga, mille võidab pealiskaudsem, aga seest skandaalsem följeton. Ajakirjanikul on piltlikult üks märkmik, kus on nimed ja kontaktandmed iga nii-öelda müüva teema jaoks. Need on inimesed, kellega on nii meedia kui selle tarbijad harjunud teatud kindlal teemal esinemas. Mis iganes maavälist jutuks ei tule, helistatakse Igor Volkele. Mis iganes puudutab rahaturgudel toimuvat, räägitakse Peeter Koppeliga ja nii edasi ja nii edasi. Ehk sisuliselt on asi nii, et mitte igal ajakirjanikul pole oma autoriteetset allikat, vaid igal autoriteetsel allikal on trobikond ajakirjanike. Kuna viimased söövad autoriteetide peost nagu igas mafiastruktuuriski, saavad autoriteetidest ühiskonnas ette antud teemadel eeskõnelejad. Nii küsiski ja küsisin minagi kupi ülemalt, kas ta on valmis selleks saama, selle teema eestkõnelejaks kogu Eesti meedias, sest nii, kui sa siin tikku tõmbad, oled sa kõikide aegade lõpuni see sõjaväelane, kellega räägitakse alati teemal naised ajateenistuses. Täpselt nii läks ka PC-arst Karmeniga. Kellegi ajakirjandusmaastikul tuli kord mõte kutsuda oma perearst juttu rääkima. Täitsa suva, mis teema see tookord võis olla. Seenehooaja põdrakärbse probleem, jaanipäevane purjutamine või jõuluaegne õgimine. Karmen, nagu laulab Jaagub Kreem, oli kuum ja mis kõik ja nii edasi ja see lumepall nõnda veerema pandigi. Karmenist see perearstinduse vapiloom ning teised meedia poolt eksploateeritud meedikud said oma patsientidega rahus edasi tegeleda. Karmen sobis meediale nagu pannkook pühapäeva hommikusse, sest valge kittel tema seljas andis autoriteedi, mida meelelahutusest sõltuv publik usaldas. Nõnda nagu nõukogude Eestis leidus töökollektiivid autahvlitel laia profiiliga traktoriste masiniste, sai Karmenist laia profiiliga arst ning kuulekas käpik õukonna meedia propaganda osakonnale. Ma ei kirjuta seda juttu siin mingist isiklikust vimmast või hoiakust Karmeni suhtes. Ta on kahtlemata tubli arst, tore abikaasa, hea ema ning mõnus sõber omadele. Aga lisaks sellele on ta paratamatult üks Goebbels kööl, ehk propagandateenistuse eriüksuslane. Sest nii palju kui Karmen ei ole viimase paari aasta jooksul avalikult valetanud ja vassinud mitte ükski teine inimene Eestis. Ja see sama Karmen satub mulle nagu juukse karv pannakotas Facebookis vastu ja teatab, et ta soovib saada riigi kokku. Ma küsin endalt tänaseni, kuidas ikkagi nii oli, et 20 aastat tagasi, kui Eesti vajas Respublikat ja Respublika Eestit, lajatas Eesti ühes suurematest valimisringkondadest metanooliskandaal. Tookord tõi toonane Pärnu kiirabi pealik Dr. Mand uuele parteile kosmilise häältesaagi. Mõtle selle peale. Mõtle täna 20 aastat hiljem sellele, miks on nii,
et kõigi oma võimule püsimist jääda sooviva partei ridades kandideerib eeloleval kevadel vähemalt 1-2 koroonaaja staararsti. Hoia silmad ja kõrvad lahti ning märka, mis lähikuudel toimub. Karmeni avapauk või noh mingisugune nendest vähemalt, mis minu silma alla sattus, oli väga ootusparane. Kõik, kes kahtlevad, kõhklevad või ei soovi kuulekatega lojaalsed olla, on valetajad, vassijad ja vandenõuteoreetikud. Vanasti öeldi, et kedagi varguses kahtlustama on suuteline ainult see, kes on suuteline ise varastama.